Terā hoʻi, haere mai, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hora nei, i roto i te faʻanahoraʻa veʻa potopoto nā tātou. I te poʻipoʻi nei, ʻua haere roa atu tō ʻoutou tāvini nō Hiti FM nei i te fare maʻi CPI. Nō teie hepetoma ʻati aʻe i te ao taʻatoʻa nei, i te hōroʻaraʻa i te ū māmā nā tā tātou mau ʻaiū. Inaha, fārerei roa atu tō ʻoutou tāvini ʻia taʻi mai māmā atu ai ia Hautapu, ʻoia atoʻa e ʻohipa nei i roto i taua fare maʻi ra. Faʻaroʻo mai tātou i tōna mau manaʻo nā roto i te reo Tahiti, e nā roto atoʻa i te reo Farāni. ʻIa ora na, taʻi mai māmā atu ai ia Hautapu, tuati mai i ʻō nei i te mea te pō CPI, CPM. I teie hepetoma nei, ʻua tupu te tahi faʻanahoraʻa nō niʻa iho i te tautururaʻa iho ā i te mau metua vahine nō te faʻaʻamuraʻa i tā rātou mau tamariʻi i te tītī māmā. E, teie faʻanahoraʻa nō te tauturu e nō te faʻaʻanaʻanatae teie mau māmā tei hapū, nō te tuʻuraʻa i tō rātou mau ʻaiū i niʻa i te tītī, nō te maitaʻi o teie nei ʻaiū. ʻA mea rahi te mau faʻanahoraʻa i ʻō nei, ʻaore rā i roto i te mau pū o te dispensaire ānei, i ʻō i te hôpital ānei, mea rahi te faʻanahoraʻa nō te tauturu e nō te haʻamāramarama i teie nei mau māmā i niʻa i teie nei ʻohipa, nō te mea, ʻere mea ʻōhie, i tuʻu ʻoe i te mea teie nei ʻaiū ʻāpī i niʻa i te tītī, nō te mea, i roto i te feruriraʻa o te tahi mau māmā, mea māuiui, ʻaore rā mea fifi, mea, tē vai ra te rāveʻa, e, pēnei e paha te mau māmā mea māuiui, mea tē vai ra te rāveʻa nō te tautururaʻa ia rātou ʻia noho maitaʻi i teie nei faʻaʻamuraʻa pēpē. Tē vai ra te mau ʻohipa tei nehenehe e haʻamau teie nei ū, te mau fifi ʻutuāfare ānei, ʻaita te tāne e tauturu nei teie nei māmā, rahi roa i te ʻohipa, te mau fifi, rahi paʻi te feruriraʻa ʻino, te mau manaʻo ʻino, teie nei mau mea, ʻua ʻite teie nei mātou e te mau taʻata atoʻa, te mau ʻaivānaʻa, nehenehe teie nei mau mea e haʻamau, ʻaita te ū e tahe faʻahou. Terā rā, tē vai ra te rāveʻa, mai te peu e tē vai ra te taʻata nō te tauturu teie nei māmā, e nō te faʻahanahana teie nei māmā i niʻa i teie nei ʻohipa, nehenehe teie nei ū e hoʻi faʻahou mai. Te huru te mea, te tautururaʻa o te ʻutuāfare, ʻaore rā te pāpā e te māmā, te mau fētiʻi. Tauturu i teie nei mau māmā nō te mea mea rohirohi atoʻa. Alors, la semaine mondiale de l'allaitement, c'est, ben, c'est une semaine mondiale qui revient chaque année. Et c'est surtout pour informer, aider, répondre aux questions de nos jeunes mamans qui, ben, qui sont prêtes d'accoucher et qui ont beaucoup, beaucoup de questions sur l'allaitement. Comment nourrir, quelles sont les façons de faire pour pas avoir mal, parce qu'il y a énormément de croyances qui font que, ben, pour certaines, ça peut être un frein. Alors oui, ces jeunes mamans-là, elles, ben oui, parce qu'elles veulent bien faire, elles veulent donner le meilleur de leur personne. Il y a eu aussi les papas, parce que faut pas oublier les papas. Les papas sont là aussi pour aider les mamans. Une maman, ça n'élève pas un enfant tout seul, ça ne le nourrit pas non plus tout seul. Un papa qui est bienveillant, qui est présent, ça aide énormément, notamment pour une bonne croissance de cet enfant. Oui, c'est important. Donc, on a plein, plein, plein de choses qui ont été proposées cette semaine dans les dispensaires, à l'hôpital. Hier, on était dans les jardins de Pirae. Les mamans qui sont venues, elles étaient ravies parce qu'au fait, on a proposé des activités comme le massage des bébés, une information sur comment bien nourrir son enfant. Enfin, il y avait plein de choses et c'était très, très bien. Ce matin, on a eu des mamans qui ont déjà allaité, qui ont eu des problèmes, mais aussi des mamans qui, ben, qui savent pas ce que c'est. Et c'est bien parce que ça permet à tout le monde d'en parler et puis, eh ben, de dédramatiser les on-dit qu'on entend partout, quoi. Ne pas avoir peur de demander. Nous sommes là pour aider ces mamans qui sont un petit peu des fois démunies. Ça peut bloquer la montée laiteuse, ça, ces douleurs, mais aussi des fois, ben, le fait d'être un petit peu délaissé, un choc affectif, un deuil, ça peut aussi arrêter la montée laiteuse. Ça, il faut le savoir. Terā ia hoʻi rā mā te tahi mau veʻa potopoto nō tātou nō te hora nei, ʻia maitaʻi roa tātou i te taʻatoʻaraʻa o teie mahana.